إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, 226-гӀа аят, сурат Бакъара. Дала боху, Дала вайна шен лайшна хӀума хьарам дина, и хьарам мел динарг вайна гӀо долу дела. Вайна цхьа дика долуша хьарам дархьама Дала хӀумаш хьарам ца дина вайна. Эцу кепара Дала цхьа хӀума хьанал дина, и вайна дика долу дела. Цундела цхьаллиг цхьаьна мотт ца деза, масала, Дала цхьа хӀума хьарам дича, и хӀума хьарам дархьама хьарам дини, масала, хьо зуьйш, и бакъ дац. Дала вайна хьанал динарг ша дерриге диканиг ду, вайга де аьлларг вай и дича ша дерриге диканиг ду. Амма нагахь санна Дала цхьа хӀума ма де аьллехьа, ма яа, ма йоха тӀе, тӀаккха ма гӀо, ма ва аьлла долу и хӀуманаш, цуьнан шен тӀаьхье гӀо йолу дела бохуш ду Дала и хӀума ма де. Доцца аьлча, Дала хьарам динарг иза вайна гӀо ду, цундела Дала и ма де аьлла. Дала вайна хьанал динарг иза вайна дика ду, иза Дала вайга де боху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر. Хьоьга хоьтту боху Дала Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къаьркъанаххий, иштта ловзаршшеххий лаьцна. И муха ду, мегий, ца мегий аьлла. Цуьнан хьал муха ду аьлла. Хамр ша иза Ӏарбоша хӀунда олу аьлча, маларх хамра аьлча, вахош йолчу хӀуманах. Хамр хӀунда олу аьлча, хамр боху ша хӀума дӀакъевлина боху ду тӀохлар. Амма маларх хамр Ӏарбоша хӀунда олу аьлча, малар мелча, цо ваха а вой, хьекъал дӀакъовлу. Стаг цу кепара Ӏовдал волу, шен и вахара дӀадаллалц. Цундела цу маларх хамр аьлла Ӏарбоша. Ша и тӀаккха боху Дала, хьоьга хоьтту, хоьттуш берш асхьабаш бу, маларх лаьцний, ловзарх лаьцний. ТӀаккха Дала боху: «Къул», ахьа ала цаьрга, хӀай Мухьаммад, «фихима исмун кабир», цу шиннанна хӀуманна юкъахь доккха къа ду. «Ва манафиӀу линнас», иштта цаьршинна юкъахь пайда бу. Цу малар чохь, цу къаьркъан чохь пайда бу, цу чагӀар чохь пайда бу, цу ловзарш чохь пайда бу, и доккха къа а ду боху Дала. «Ва исмухума акбару мин нафӀихима». Амма цу къаьркъанаххий, цу ловзарххий долуш долу къа алсам ду, цаьршиннах болуш болчу пайдалла а. Къаьркъанах, масала, пайда муьлхарш бу, цӀа далахьа и дохкарна пайда болу и духкучун, тӀаккха и доккхучунна пайда болу, цхьана агӀор и молчунна шен дуьненан бала, гӀайгӀа, сингаттам ша берриге бицло я малало я ша хӀу леладо, я наха хӀу леладо ца хууш, шен цхьа гӀайгӀа, бала балахьа, и бицло, паргӀат волу вижина Ӏа, и цхьана агӀор пайда хуьлу цуьнан, иза сагатта ца оьшу. Иштта эцу кепара ловзарх хӀун пайда бу, и ловзарш дерш муьлхарш ду аьлча, шиннах цхьаьна зе хуьлуш дерш. Ша ловзара шиъ ду мегаш дерг. Дуьххьарлерниг иза, масала, ши стаг ву къовсалуш. Вада къовсалуш хуьлийла уьш, я мегаш долчу кепара тасалуш хуьлийла уьш, и шиъ башхо яц, я цхьана хӀуманна тӀехь, хаар тӀехь къовсалуш хуьлийла уьш а, эцаьшинга олу кхоалгӀачо. Шу шуьнах тоьллачунна, масала, хӀокхул хьала совгӀат лур ду, ахча хуьлийла, я муьлхха цхьа луш йолу хӀума хуьлийла, башхо яц. Шу шуьнах тоьллачунна ас хӀара хӀума лур ю аьлла. Иштта а мегаш ду, шолгӀаниг а мегаш ду ловзара, масала, шиъ ву къовсалуш. Цаьршимма барт бо, масала, со толахьа, ахь суна лур яц, амма хьо толахь, ас хьуна лур ю аьлла. Аьлча шиммах цхьамме бен луш йоцуш. Амма нагахь санна со толахь, ахь суна лур ю, хьо толахь, ас хьуна лур ю бохуш долу ловзар, иза къимар олу, майсар ду иза, иза мегар долуш дац. Иза хьарам ду Дала дина. ХӀоккхахь дуьйцуш дерш и ловзарш ду. Эцу кепара Ӏеламчу наха кху тӀехь аьлла, гӀулгехь ловзар, тӀулгехь ловзар, тахана царах тӀулгехь ловзар, гӀулгаш уьш, шахматаш ю, царах ловза мегий, ца мегий. Абу Хьанифи мазхабехьа гӀулгехь ловзуш волу стегаха тешал къобал дац. Цуьнан мазхабехьа тешал къобал ца до, иштта ирча лоруш ду иза. Нагахь санна гӀулгехь и ловзуш валахьа, цуьнан тешал къобал ца до Хьанифи мазхабехь. Валлаху аӀлам. Доцца аьлча, и ловзарший, и къаьркъий Дала и шиъ а хӀума хьарам дина ду, цаьршиннан мах. Ша къаьркъа, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла ду къаьркъанна, и доккхачунна, дукхачунна, молчунна, цу юкъа хьийзаш мел волчунна. КъаьргӀа иза доккхуш ду ша кемсех, тӀаккха кӀах, мукхах, иштта кхийолчу хӀуманах, шайерриге бархӀ ю, эцу бархӀ хӀуманах доккху и къаьркъа. Ша и къаьркъа малара, вайна ма-хаъара, иза шен шарӀехьа тухуш гӀуда долуш, шен таӀзир долуш ду. Цхьаболчара нагахь санна къаьркъа кхузза меллехьа, цунна вен хьад йогӀу, вен таӀзир догӀу аьлла а ду, нагахь санна и соцуш вацахь. Я и саццалца, и ваьшта валлалца, и товаллалца иза чу а вуллу, валлаху аӀлам. И хьал къедехь хир ду цуьнан, доцца аьлча, цунна тӀехь хьукам деш волу. Вуьшта ша къаьркъа маларна цунна 40 гӀаж йогӀур ю. Цо и моцаза мало, амма цо и шозза а, кхузза а шена молуш тӀевалийча, къедо цунна хьукам дийр ду, я верна тӀехь, я чувалларна тӀехь. Шена луучул а цунна йогӀуш ю аьлла хетачу кепара хан тухуш, я гӀуда тухур ду цо цунна кхечу кепара, шена гучу кепара, валлаху аӀлам. «قل فيهما إثم كبير», ахьа ала цаьршинна юкъахь доккха къа ду боху. И хӀунда ду аьлча, эцу ловзаршна юкъахь кхин муха хуьлу, масала, шиъ ловш ву, со товалахь ахь лур ду, хьо товалахь ас лур ду аьлла, и луш йолу хӀума ахча хуьлийла, масала. И ша эшначунна новкъа ма доуьйту иза, Дела вицло цунна, вукхуьнца мостагӀалла лоцу цо. ХӀунда аьлча хьо тоьллехь хьуна а хир дара иза, амма хьо эшарна вукхуьнца мостагӀалла лоцахь, цхьана агӀора кхин цуьнан бехк боцуш. Хьо нуьцкъала ловзийтина ма вацара цо цхьана агӀор. Цундела юкъахь Дела вицло дела цкъа далахь, шозлагӀа далахь а, юкъа мостагӀалла а долу дела, Дала и хӀума хьарам дина ду. «ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو». Цундела доцца аьлча, къаьркъа духкучунна, оьцучунна, молчунна, доккхучунна, цу юкъахь лелаш муьлхха цхьа болх беш волчу стаганна, царна массарна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла неӀалт ду. Эцу кепара Дала кхечанхьа боху: «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون». Баккъалла а малар а, иштта ловзарш а вай хӀинца дийцина долу. Иштта тӀулг а, и тӀулг муьлург боху аьлча, хьалха мушрик наха шаьш бежин, устагӀ хӀума юьйцучу хенахьа, эчиг урс ца хьокхуш, тӀулг хьокхуш хилла. Далла герга доьлхуш, эцу шайн цӀуйшна герга доьлхуш шаьш бохуш. Иза шадерриге а боьха хӀума ду шуна боху Дала. Цундела и шайерриге шайтӀан Ӏамал ю шуна, и малар, и ловзарш, царах ларлойла шу, хӀунда аьлча «لعلكم تفلحون», шаьш декъала хилийтархьама. Цо хӀун гойту аьлча, къаьркъа доккхуш, духкуш, и лелош волу стаг, и молуш волу стаг, эцу кепара эцу ловзаршах ловзуш волу стаг, уьш шайн герга бу, Дела вицво, Делах дӀаховда, керстаналли чу эга, эхарт дийнахь, цундела жоьжахати чу баха, ялсаманан гена бовла. Эцу кепара деана кхечанхьа ду аьлла, къаьркъа дуьнен чохь молуш хилла волу стаг, цо мер ма дац иза ялсаманехь аьлла. ХӀунда аьлча ялсаманан чохь ду къаьркъанаш, амма ялсамани чохь дерш вахош дац, кхетам чуьра воккхуш дац, даиман стаг кхетам чохь волуш, шен чомехь долуш ду уьш, дуьнен чохь санна долу къаьхье долуш дац уьш. Амма шен кепара маларш ду уьш, уьш чу кхаччалц хуур дац муха ду. Амма дуьнен чохь уьш, и къаьркъа молуш хилла волу стага, эхарт дийнахь иза мер дац аьлла ду. Валлаху аӀлам. ТӀаккха кхидӀа асхьабаш кхидӀа а хоьтту Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ويسألونك ماذا ينفقون». Иштта цара хоьтту хьоьга, хӀун лур яра те шаьш кхидӀа сагӀа аьлла. Дала боху тӀаккха: «قل العفو», ахьа алахь цаьрга, Ӏафва ло. Ӏафва и хӀун ю аьлча, кхузахь лууш дерг, иза, масала, хьайн ден нанна а делла, хӀусамнанна а делла, кӀантана, йоӀана делла, гергарчарна, царна догӀург дӀаделла, кхин совнах даьхни диснахь а, кхин дала лаьа хьуна. ТӀаккха кхин хьайна а юха царна юха оьшучул совнах ло, я кхечу гергарчарна, мискачарна, масала, хьо ца делчий волуш болчу нахана сагӀа кхидӀа а дӀало ахь, боху, эцу нахе дӀаала, аша мел сагӀа ло, шуна мела хир бу шуна. Масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумарна цхьана дийнахь сагӀа луш хилла. Ӏумара аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, сан аьтто ма бу суна, эша ма ца оьшу. Хьайн аьтто балахь кхечунна дӀалур ду ахь, хьаэца аьлла, цо цунна сагӀа делла. Цундела ша сагӀа лучу хенахьа, и стаг къе хила везаш вац, вехаш волчунна дала мегаш ду сагӀа. тӀеюху хӀума хуьлийла, я юу хӀума хуьлийла иза, я вуьшта ахча да хуьлийла иза. Говр, бежан башхо яц, устагӀ хьайна лаахь совгӀатанна, сагӀина яла мегаш ю, къечунна а, вехашчунна а цхьатера. Амма оьшуш волчунна ялара иза гуттар а дика а до. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Ша и ши аяташ билгалдоху шуна, боху Дала, аша ойла ярхьама. Стен тӀехь ойла ярхьама? Стага ойла еза, ша хӀара дича шена эхартан пайде хир ду я хир дац аьлла. Хуьлийла и я малар, хуьлийла и яар, тӀейохар. И цӀа далахь а ша деш долу хӀума хьарам ду, хьанал ду хьажа веза. ХӀунда аьлча баккъалла ша дуьнен чохь деш долу цхьа хӀума, и хьарам далахь а, цуьнах цунна беркат хир дац. Баккъал беркат хир дац цунна цуьнах. Эхарт дийнахь юьхьӀаьржа хӀуттур ву иза. Муьлхха хьарам хӀума, эцу хӀумано жоьжахатан герга а вуьгу, ялсаманах гена а ваккху. Муьлхха хьарамчу хӀумано жоьжахатан герга а вуьгу, ялсаманан гена а ваккху. И цхьаъ ду, шолгӀаниг эцу кепара муьлххачу хьарамчу хӀумано эхарт дийнахь алсам латта а во. Муьлхха хьарам хӀумано ахьа и дича, эхарт дийнахь хьо алсам латто цо. Аьлча кхелехь. Цхьаверг, масала, эхарт дийнахь цхьа а кхел йоцуш чекхвер ву, цхьаволчунна тӀехь сихо кхел йина чекхвер ву, цхьаверг цигахь лаьттар ву. Дуккха шерашкахь лаьттар ву. Амма шена тӀехь и кхел йина ца йолуш. ХӀунда аьлча дуьнен чохь хила ма-везара и ца хилла дела. Цундела муьлхха къа хуьлийла цо деш дерг, кхузахь дуьйцуш долу я малар, я Дала хьарам дина долу ловзарш, муьлхха и къа хуьлийла иза, цо и мел до, мел леладо, иза я ялсаманан гена а волу, жоьжахатан герга а волу. Цундела аша ойла яйтархьама ша билгалдоккхуш ду шуна и хӀуманаш, боху Дала. И ловзар а Дала шайн шен сийлахь долу Къуръан чохь Дала и ловзар дуьйцу, масала, цунна тидам ца бина, Ӏад ца дитина Дала. ХӀунда аьлча эцу ловзаро бусалбачу нахана юкъахь хьагӀ йо, цабезам бо, тӀаккха кхидӀа гуттар а гена долуш хуьлий, вовшийн вуьш тӀехь хуьлу иза. Ловзар тӀе олу, хьо харц варий, со бакъ варий, ахьа иштта динерий, вуьшта динерий олу. Амма цундела Дала шозлагӀа муха дуьйцу, ша и дийцина ваьлча, Дала шозлагӀа сагӀа дуьйцу цу меттехь. «قل العفو», сагӀа ло аша, аьлча алсам сагӀа ло аша. Важа хӀума Ӏаддите, хӀара сагӀа ло аша. Иза дика хир ду шуна, боху Дала вай. Ша иштта билгалдоккху шуна и дика хӀуманаш, боху Дала. ХӀун хьарам ю, хӀун леладан хьарам ду, хӀун дича дика ду. Къаьркъий, ловзарш хьарам долу ма леладе, хаза сагӀа ло аша, боху Дала. И сагӀа далар дика ду шуна. Ша шуна и, аша ойла ярхьама луш ду шуна и жоьпаш, боху Дала. Масала, хӀара аяташ, и хӀумаш дуьйцуш ца даийта йиш яра Дела, цхьа а шеко йоцуш. Цуьнга хӀумма ца хотту, цхьаммо цо шена луучуьнга шена луург хотту. Амма Дала вайх къинхетам бина билгалдаьккхина ду и хьарам долу хӀумаш. Масала, Дала и ловзар, и къаьркъа хьарам ца динехьара, и билгал ца даьккхинехьара, вайна и гӀо ду аьлла. Вай иза хьарам ца хиларх тера лелийна хир дара, масала. Амма и хӀуманаш бахьанехь дуккха а зе а, зулам хир дара бусалбачу нахана юкъахь. Амма Дала вайна и гӀо хиларх терра, и вайна мегаш ца хиларх терра, вай дуьненан дахарехь гӀо хиларх терра, Дала и хьарам дина, цундела шен ийман долчо и хӀуманаш ца леладо, ца леладар бахьана долуш, эцу баланахь, гӀайгӀанах цу къиллехь, цу къилахь иза ца хуьлу. في الدنيا والآخرة, дуьнен чохь а, эхарт дийнахь а. ويسألونك عن اليتامى, иштта хьоьга хоьтту, боху Дала, юханехьа боберех лаьцна. Бобер цхьаболчу Ӏеламчу наха да а, нана а доцург ду аьлла, делахь уггар нийса дерг, والله أعلم, да дӀаваьлларг ду бобер. Ша бобер иза кхиъна даллалц ду. Кхиъна даллалц ду. Дукхахьолахь иза 15 шо кхаччалц хуьлу. Кхиъна даьллачул тӀаьхьа иза шен бобераллал дӀадолу. Кхузахь хоьттуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и боберий, масала, бобер дисна, кхузахь, масала, да, нана дац цуьнан. Ахь хьайна тӀелаьцна и бобер. Цигахь хӀун дан деза? Масала, цуьнан шен ахча ма хуьлий цу бобере лелош. Ай, хьайн ахчанах тӀе а тоьхна, кхобур ду ахь иза, я шен ахчанах тӀеюхуш, яа малош лелор ду ахь иза. Кхузахь Дала боху, боху: «قل إصلاح لهم خير». Шу цхьабарт болуш дерг дара дика ду шуна, боху Дала. Масала, и муха хир ду хьадисехь ма-дарра, масала, бобер далахь, цунна шена цуьнан ахчанах яа ам еш хилча, хала хир ма дайци цунна шена чопе яй ахь боккхуш хилча. Цундела Дала хӀокху меттахь, цуьнан цо юуш йолу яамах долу ахча хьайн ахчанах тӀе а тоьхна, И ши ахча а дина, ша шоьца и яам юуш хиларх терра, шу шина ахчанах цхьа ахча а дина, цуьнах шайна массарна а яам еш, иштта кхобур ду аша и бер, боху Дала. «وإن تخالطوهم فإخوانكم في الدين», аша уьш шайна тӀе эбахь, аса хӀинца ма-аллара, уьш шу вежарий бу шуна, боху Дала. Цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, масала, вай олу, Ӏадатехь, ахь тӀелаьцна хуьлийла и кӀант. Ша шен цӀе луш бер тӀелаца мегаш дац, нагахь санна и бер шех схьадаьлла дацахь. Шен цӀе, шен ден цӀе луш беранна бер иштта тӀелаца мегаш дац. Бер тӀелаца мегар ду, кхаба мегар ду бусалба динехь вакалат хилла. Амма шен цӀе луш кхаба иштта мегаш дац. Иза Дала Къуръан чохь кхечу аятехь, Ахьзаби чохь магийна дац. Цундела Дала меттахь боху: «فإخوانكم». Уьш шу вежарий бу шуна, боху. ХӀокхо гойту, масала, и бобер ахь тӀелаьцна кхобуш ду, и сан кӀант ала мегар дац, и хьайн берашций ахь кхобуш волушшехь. Хьайн берашций кхобуш ду ахь и бобер а тӀелаьцна. Амма и сан кӀант ала мегар дац ахь, и сан ваша ала деза ахь цуьнах, я доттагӀа ала, доцца аьлча кӀант ала мегар дац ахь цуьнах. ХӀунда аьлча хьан цӀийх воцун дела. КӀанта цӀийхий бен ала мегар дац. Эцу кепара вешин кӀентах ала мегар ду кӀант. Вешин кӀентах ала мегар ду, кӀентан кӀантах ала мегар ду кӀант, иштта йоӀ кӀентах ала мегар ду сан кӀант аьлла. Амма шен цӀийха воцуш волчух я сан кӀант, я сан йоӀ ала мегар дац, ша уьш кхобуш балахь, шен тхов кӀелахь уьш балахь а. «والله يعلم المفسد من المصلح». «يعلم المفسد من المصلح». Иштта АллахӀан хаа ма хаьа зулам дечух а, диканиг деш верг а. Зулам деш верг муха ву, масала, хийла нах хаьа вайна, боберийн даьхни дууш, хьарамчу агӀор, царна йогӀург дӀа ца луш. Уьш шен куьйга кӀелахь хиларх терра, уьш шайна йолчух хьегош, хедош а. Дала цундела боху, эдан дезаш йолу эде церан даьхни шайн даьхниций а. Амма шена хаьа шуна, боху Дала, аша деш долу зулам, ца эдан дезачул совнах аша эдеш делахь, хьан ца эца дезачул совнах аша церан даьхнех схьаоьцуш делахь, и шадерриге шена хууш ду шуна. Эхарт дийнахь ша шуьгара барт хоттур болуш. ХӀокху хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, муьлхха ахь деш долу хӀума, нагахь санна ахь дика агӀор деш делахь, хьуна цуьнах мела а хир болуш. ГӀо агӀор деш делахь, къа а хир долуш. Цундела хаа деза, хьажош болу бӀаьрг, олуш долу дош, кховдош долу куьг, массо а хӀума Дала, Дела хьуна тӀе а хӀоьттина, даиман хьоьга хьоьжуш, хьо гуш, хьо хезаш ву, и баккъал хаа дезаш ду. ХӀинца цхьаволчарна дицло цхьа даккхий къинош ша ца дичхьана, Дела шега хьоьжуш воцуш санна, масала, зина ша ца дичхьана, таг ша ца вийчхьана, тӀаккха нехан хӀуманаш ша ца лечкъийчхьана, цхьа кхидӀа долу хӀума шега гуш доцуш санна. АллахӀана хьан массо а хӀума ду гуш, мел жима а, мел доккха а и хиларх. Цхьаллиг цхьа хӀума къайла долуш дац. Цундела Дала массо а эцу аят чохь хоуьйтуш ду вайна, мел жима хӀума хиларх, шена гуш хилар, ша цу тӀехь хьесап дийриг хилар. Цундела даиман шена тӀе Дела хьоьжуш вуй, шена цуьнах дикачу агӀор я вочу агӀор хьесап дийр дуй, я ял, я къа хир дуй, хаа деза хӀоранна. «ولو شاء الله لأعنتكم». Иштта шена лиънехьара, АллахӀана лиънехьара шуна и хӀума хала дийр дара, боху Дала, ша. Амма ша шуна атта дина иза. И атта динарг хӀун ду кху хьолехь, хьо и бобер кхобуш валахь, цунна шена къаьстина яам е, ахь хьайна къаьстина яам е ца бохуш, шуна массарна а цхьатерра яам е, ша атта дина шуна и, боху Дала. Амма совнах ма дийла, цу беранна зулум ма де. Ша вуьшта бобер кхаьбнарг, бобер тӀе а лаьцна и кхаьбнарг цхьаъ хуьлийла, шиъ хуьлийла, я кхоъ хуьлийла, башхо яц, дукха мел хуьлу дика ду. Цунна, иншааллахӀ, ялсаманехь меттиг хир бу элчан уллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза чӀогӀа деза хӀума ду. ХӀунда аьлча, масала, хьо бен кхин цхьа а вац, да дӀаваьлла цуьнан, я нана дӀаяьллехь, кхин ирча ду иза, цуьнан гӀорталла яц тӀетовжа. Амма Делан дуьхьа, АллахӀ бен кхин теш воцуш эр ду-кх цунна, ахьа цунна нийсо лелош, цуьнан доло деш, дин цунна а хьоьхуш, и динехь нисвеш, цуьнан Ӏилма а Ӏамадойтуш, и нийса харша а нисвина, дӀахӀоттийна и кхиош ву хьо иза. Иза ахь дийриг инзаре доккха хӀума ду, дан ма-дезара Дала бохучу кепара дахь, хӀунда аьлча и стаг АллахӀан нийса некъа тӀе дӀанисве ялсаманан. ТӀаккха стаг ялсаманан некъа тӀе дӀанисвеш хилча, хьуна изза хир ду. Цундела и тайпа стаганна ялсаманехь а элчан уллехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттиг хир бу боху. إن الله عزيز حكيم. Баккъалла а ша ва ма ву ницкъ болуш а, хьукме а, боху Дала. Масала, цхьаверг хуьлу ницкъ болуш, амма нахана везаш воцуш. Цхьаверг хуьлу нахана везаш волуш, амма ницкъ боцуш. АллахӀ ву везаш волуш, ницкъ болуш. Дала иштта эцу боберах лаьцна боху кхечанхьа а: «ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن». Иштта шу боберийн я даьхнин герга а ма гӀойла, дикачу агӀор бен. Аьлча царна оьшучул хьажа дойла аша, совнах ма дийлийла шу цуьнах, боху Дала. «إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا». Иштта кхечанхьа а деана аят. Баккъалла а боберийн даьхни дууш болу нах зулам деш. Баккъалла а церан кийрохь йогуш цӀе хир ма ю эхарт дийнахь. Жоьжахати чохь хир ма бу уьш, цу чу юьгур ма бу уьш. Боберийн даьхни диъна волу стеган жоьжахатан чохь кийрахь йогуш цӀе хир ю, цкъа а дӀа а ца йолуш. Оццул а чӀогӀа ирча хӀума ду боберийн даьхни даар. И дӀаделира. 221-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ХӀара гуттар а кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ма-дарра аьлча, Дела цхьаъ вар я цуьнца накъост вар ду. И Дела цхьаъ вар чӀогӀа лардан дезаш ду, и лардан дезар бахьанехь дуьненан долу хьан хӀумаш дуй, дуьненан хьан дахарна тӀе Ӏитталуш долу хӀумаш, нагахь санна хьан и Дела цхьаъ вар дохор долуш далахь а, уьш ахь ца дан деза, хӀунда аьлча хьо Дела цхьаъ веш дӀавоьдуш ву, хьан дуьненан цхьана хӀуманна тӀе а хӀоттавелли хьо, хьуна тешаш долуш. И хӀума дича хьан дин хьо вухавер волуш далахь а, и хӀума ахь дан мегар дац, хӀунда аьлча коьртаниг хӀун ду, коьртаниг ла илаха иллаллахӀ ду, дин ду. Динах хьо вухавоккхуш долу цхьа а хӀума дан мегар долуш дац. ХӀунда аьлча ахь и дахь а, гуттаренна хин йолу жоьжахати чу гӀур ву хьо, гуттаренна хин йолу ялсаманан чу гӀур вац хьо. Цундела Дала боху: «ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن». Аша ма балабойла ширк деш болу зударий, цара ийман диллалц. Ширк деш болу зударий, цара ийман диллалц. Цхьаболчара хӀара аят нусх дина ду аьлла, амма хӀара аят ша нусх дина дац, вуьшта кхин аят деана, кхечу аято цхьаберш цу чуьра дӀабаьхна. Уьш муьлш бу хьуна аьлча: «والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين». Юкъара дӀабаьхнарш муьлш бу хьуна аьлча, ахӀлул-китаб бу. Я жуьгтийн динехь балахь, я жӀарийн динехь балахь. И тайпа ши зуда яло мегаш ду. КхидӀа болу, кхечу динехь болу зударий бало мегаш дац. Масала, тӀулган Ӏибадат деш, цӀаран Ӏибадат деш болу зударий, уьш бало мегаш дац. Амма хӀара зударий, Ӏумарс, Дела реза хуьлийла цунна, масала, бита аьлла меттиг ю, бала ма бе аьлла меттиг ю, бало магийна йоцуш меттиг ю, хӀунда аьлча цигахь маслахьат шена ца го дела, зулам алсам хуьлу дела. Ша уьш бусалба стаганна яло магийна йолу зуда, уьш кхоъ ю, бусалбаниг ю, жуьгтийн динехь ерг ю, жӀарийн динехь ерг ю. И кхо зуда бен мегаш яц цунна. Амма Ӏеламнаха бехкамаш бина, и кхечу динехь йолу, цу шина динехь йолу, я жуьгти хуьлийла, я жӀарийн динехь хуьлийла, и тайпа зуда ялош болуш болу теге бехкамаш бу. Дуьххьарлерниг, и зуда шен дин лелош хила еза, шолгӀаниг, иза ша оьзда хила еза, масала, я нахаца лелаш йоцуш, я лелаш йолуш санна лелаш йоцуш, тӀаккха, масала, хечий йохка, озаш кхохкийна, иштта лелаш хила езаш яц и. КхоалгӀаниг, маснехула шу доьзал хилла шу шиъ дӀасакъаьстий, хьан бераш эцна дӀаяха йиш йоцуш хила еза иза. Амма нагахь санна шу шиъ дӀасакъаьстинехь, хьан бераш эцна цуьнан дӀаяха йиш йолуш хьал дуй цигахь? Масала, керста пачхьалкхе Ӏаш ю. Хьан бераш хьайга хьаэца йиш яций хьан? Иштта йиш хир яций хьан? ТӀаккха яло мегар долуш дац хьо. ХӀунда аьлча, ахь ялар бахьанехь хьан бераш хилла, юха шу шиъ дӀасакъаьстича, Муьлха бахьанехь хилла, хиндерг вайна хаа ма ца хаийца. И бераш цо дӀа а дигна, керста дине дохур ду. ТӀаккха цо гойту хьан бераш керста хиг хилар. Цундела цу хьолехь мегар дац. Уггар лахара и кхоъ бехкам хӀоттийна Ӏеламчу наха, я жуьгтийн динехь, я жаӀарийн динехь болу зударий балон. И кхаа бехкамах цхьа бехкам бацахь, иза яло мегар дац. Амма бусалба зуда кхечу динехь болчеран цхьаллиг цхьаьна дола йолуш яц, мел чӀогӀа мах бичи. Цундела кхо гойтуш дерг хӀун ду аьлча, бусалба стагана яло мегаш ерг кхо зуда ю, ма-аллара, бусалбаниг ю, жуьгтийн динехь ерг ю, жаӀарийн динехь ерг ю. Амма бусалбачу зудчунна бусалба стеге бен маре яха мегаш дац. И дола йолуш яц, и нагахь санна йоьду аьлла цо цхьа хӀума дахь, иза нахаца лелачуьнга лорур ю Далла гергахь. Цунна эцу кеппара, нахаца лелча, зина дича хуьлуш долу таӀзар дуй, и таӀзар дийр ду цунна. Эцу кеппара кхо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, зуда маре яха лоруш ца хилар вали воцуш. Нагахь санна вали воцуш зуда маре яханехь, иза маре яха лоруш дац, иза нахаца лелар лорур ду. لا نكاح بغير ولي, вали воцуш бина болу мах лоруш бац. Амма нагахь санна цу зудчина да я деда ваша вацахь, тӀаккха мах беш верг иза цуьнан вели хӀуттур ву. Я уьш керста балахь, тӀаккха мах беш верг вели хӀуттур ву цунна. Амма вели воцуша маре яхана йолу зуда, цуьнан мах кхочуш хир бац, والله أعلم. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Ширк деш йолу зуда, маьрша йолу. Ширк деш йолу зуда ялочул а шуна гӀоле ма ду, ширк ца деш йолу, ийман диллина йолу лай ялаяр, боху Дала. Ша лай я, ийман диллина ялахь, яцахь, шозза а бусалба стагана яло мегаш дац, и маьрша яллалц. Лай маьрша яллалц бусалба стагана яло мегаш дац, маьрша зуда бен. Амма и яло мегаш доццушехь, боху Дала, и лахара хӀума-м ду, амма и лай ялаяр гӀоле ма ду шуна, ширк деш йолу зуда ялаяр. ХӀунда аьлча шел ирча хӀума доцуш, ирча хӀума ду цуьнгахь. Ма-аллара, жайнахьа, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, шен Дела ву олуш долу хӀуманал а ирча хӀун хир дара аьлла цо. И хӀума бохуш йолу зуда муха ялайо аьлла. Аьлча ца дезаш, ирча хила деза и хӀума. Цундела Дала боху, и ширк деш йолу маьрша зуда ялочул а гӀоле ма ду шуна, ийман диллина йолу лай ялаяр. ТӀаккха кхидӀа боху Дала: «ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا». Иштта, ширк деш болу божарий буй, цаьрга ма бохуьйтийла аша шайн зударий, боху Дала. «ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم». ГӀоле ма ву шуна, ийман диллина волу лай вуй, цуьнга зударий бахийтара, маьрша волчу ширк деш волчуьнгачул а. ХӀунда аьлча и ширк деш верг цӀа далахь ша боьха ву иза, «إنما المشركون نجس». Баккъалла ширк деш болу нах боьха ма бу, боху Дала. Уьш боьха бу кийрахь. Даиман жоьжахати чу гӀур болуш, Далла безаш боцуш, Далла тӀе цӀе кхуллуш нах бу уьш. И Делаца накъост веш берш. Цундела боху Дала, эцу боьхачу нахе йогӀуьйтучул а, уьш маьрша балахь а, гӀоле ма ю шуна, шайн маьрша зуда ийман диллина волчу лайне яхийтар, гӀоле ма ю шуна. «أولئك يدعون إلى النار», и шадерриге хӀунда ду аьлча, и Делаца накъост веш болу божарий а, и зударий а, цара шу кхойкху цӀаре, жоьжахати чу. Церан Ӏалашо жоьжахати чу кхайкхар ду. Масала, хьо волчохь зуда ю хьан долахь, амма кхечу динехь ю-кх иза. Цо хьуна бусалба динехь цхьаллиг цхьа пайда буьйцур бац цо. Шен дин дуьйцур ду хьуна цо, я охьахевшина хӀума кхоллуш делахь, я вуьшта хабар дуьйцуш делахь, доцца аьлча, хьуна цуьнах цхьа а бала пайда бац эхартан. Я цо цхьа хӀума дуьйцуш хаза дала там бу хьуна. Цундела доцца аьлча, хьуна цо зе бен дийр дац хӀора дийнахь, тӀаккха цуьнца мел Ӏа, мел Ӏа, мел Ӏа, хьо шен дине дӀатекхор ву цо. Нагахь санна и хьан дине хьан ца йогӀий, хьо цо шен дине дӀатакхор ву цо, шиннах цхьаъ и бен хир дац дукха хьолахь. Я и хьан дине йогӀур ю, я хьо цуьнан дине вер ву. ХӀунда аьлча эцу хьан хӀусаме чохь и готта ю, Цу чохь ислам дин ду, кхин дин ду. И шиъ къийсалуш хир ду цу чохь. Ийман, керстаналлий санна, цаьршиннах цхьаъ тола дезаш ду, муьлхарг далахь. Цундела иш бала барра чӀогӀа кхераме хӀума ду, цундела ийман диллина волу стага, ийман диллинарг бен ма ялайойла, иза дика ду цунна. Делахь мегаш важа а ду. Дала боху: «أولئك يدعون إلى النار». Эцу ширк деш болчу наха шу кхойкхуш ма ду жоьжахати чу. «والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه». Амма АллахӀа кхойкху ма кхойкху шу шен ялсамане а, шен къинхетаме а, шен пурбанца. Цундела цо хӀун гойту? Хьайн ийман чӀагӀде, ийман диллинарг ялае, шен ялсаманин гергахь гӀур ву хьо, шен къинхетаме гергахь гӀур ву хьо. Ийман диллина болчу нахаца леладе гергарло, хуьлийла иза стаг, хуьлийла иза зуда. Шеца накъост веш болчу нахаца гергарло ма хуьлийла хьан, хуьлийла иза стаг, хуьлийла иза зуда. ХӀунда аьлча цара хьо жоьжахате кхойкху хьуна, амма ийман диллинчара хьо ялсамане кхойкху хьуна. «ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون». Иштта АллахӀа ша билгалдоху шен аяташ, боху Дала, ойла ярхьама цара. Юха олу вай, хӀокхахь Дала вукханхьа санна эли, ойла яйтархьама цаьрга. Цара тенъеш ю ойла ялсамани а, жоьжахати. ХӀун дича со ялсамане гӀур вара, хӀун дича со жоьжахатах кӀелхьарвер вара. ХӀара ас деш долу хӀума, я ялсаманин дика хир ду суна, я жоьжахатан чу вуьгуш хир ду со аьлла, ойла еза. И хуьлийла ахь тӀелаьцна я бобер, я цхьа хӀума луш хуьлийла, я цхьа хӀума деш хуьлийла, я зуда ялош хуьлийла хьо, хьо дуьххьара хьажа веза, айхьа ялош йолу зуда ялийча, муьлхачу хӀуманна хьо герга вуьгуш ву аьлла, ойла еш хила веза хьо. Я жоьжахатан герга вуьгу со, я ялсаманин герга вуьгу со аьлла, ойла еш хила веза хьо, боху Дала. Аша ойла ярхьама дуьйцуш ду шуна ша хӀара хӀума, боху Дала. Ялош йолу зуда шуна тӀехь ойла е, боху Дала. И ялийча со я ялсамане гӀур ву, я жоьжахате гӀур ву. ХӀара ас деш долу хӀумано мича герга вуьгу со? Хьанна гена ваккха со аьлла, ойла езаш ю. Нагахь санна ойла иштта еш воцуш, башхо йоцуш и валахьа, тӀаккха цуьнан гӀуллакхаш дика хир дац. Ша элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда диъ хӀуманна ялайо аьлла. «تنكح المرأة لأربع», аьлла, диъчу хӀуманна аьлла. «لمالها», цуьнан даьхни ду аьлла, «لجمالها أو لحسنها», и хаза ю аьлла, куц кепехь ю аьлла, «ولدينها», иза динехь ю аьлла. Амма аша динехь ю алийла, ялаелаш, и ирча елахь а, Дала мукъ лахь, ялсаманехь хаза хир ю иза. ХӀунда аьлча ялсаманехь инзаре хаза буьйцу кхин хьурул-Ӏийнаш. Амма цара ялахь хаза хир болуш бу дуьнен чохь хила болу ялсамане бахана болу зударий. Эцу хьурул-Ӏийнел а хаза хир болуш бу уьш. Цара эр а ду боху Деле, уьш тхол хаза хӀунда бу аьлла. Дала эр ду боху цу хьурул-Ӏийнашка, уьш ша бара дуьнен чохь ялсамане яккха гӀерташ къахьоьгуш. Аша къа ца хьегна хӀара яккха гӀерташ, шу хила ду кху чохь аьлла. Цундела бу уьш шоьл а хаза аьлла. Цундела хаза ю аьлла а ялайо зуда, боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ехаш ю аьлла а ялайо, тайпа ду олий а ялайо. Амма аша и ялайойла динехь ю аьлла, динехь нийса ю аьлла. ТӀаккха беркат хир ду шуна дуьненна а, эхартана а. Амма дуьнен чохь и кхин хаза яцахь, эхартана хаза хир ю хьуна, коьртаниг хӀун ду, цо хьо ялсаманан герга вуьгуш, жоьжахатан гена воккхуш хилар. Иштта хилча бен зуда мегар йолуш яц. Цундела ахь деш долу муьлхха хӀума, йохкар, эцар, зуда ялаяр, бобер тӀелацар, и хӀумаш Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь дуьйцуш ма дайца, уьш хӀунда дуьйцуш ду хьуна аьлча, и хӀумаш дича хьо ялсаманан герга воьду я жоьжахатан герга воьду. Цундела Дала шен деза аяташ чохь уьш билгалдохуш ду вайна. Цундела ахь и царах цхьа хӀума дечу хенахь ойла е, муьлхачу хӀуманан со герга вуьгу, ялсаманан я жоьжахатан аьлла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.